Le mal est un sonnet d'une grande force. Il est constitué d'une seule phrase qui mène à la chute du poème. Il fonctionne comme un diptyque et joue sur la simultanéité entre le malheur des hommes, transformé en taffument par la volonté guerrière des rois indifférents à leur peuple, et l'insensibilité d'un dieu et d'une église aux souffrances humaines. Église seulement préoccupée d'ailleurs par les biens terrestres. Seule la nature est représentée positivement, mais si elle a fait les hommes saintement, ceux-ci la méprisent et l'abîment. La chute du poème est une image forte qui met en avant la souffrance et la soumission d'une mère apportant à un dieu vénal son offrande nouée dans un mouchoir pour obtenir le salut de son fils. Cette image produit chez le lecteur pitié et forte indignation. Le poème est à la fois donc satire de la guerre et de la religion, dénonciation des pouvoirs, qui n'est pas d'ailleurs sans rappeler la boucherie héroïque à laquelle assiste Candide dans le conte éponyme de Voltaire. Le jeune Rimbaud fait preuve ici non seulement d'une conscience critique sur le plan politique, mais aussi d'une grande maîtrise de l'art poétique. Il se permet de ne pas suivre l'organisation traditionnelle des rimes dans le sonnet, puisque les rimes sont croisées dans les quatrains alors qu'elles sont traditionnellement embrassées. Bon, encore que le jeu de rimes est différent dans les deux quatrains, et même si cela n'a rien de révolutionnaire dans la poésie du XIXe siècle, cela suppose quand même de la part de Rimbaud une très bonne connaissance de ses contemporains et une volonté d'être dans la modernité. Enfin, l'art avec lequel, surtout, il parvient à la chute est remarquable. Le mal. Tandis que les crachats rouges de la mitraille sifflent tout le jour par l'infini du ciel bleu, qu'écarlates ouverts, près du roi qui les raille, croulent les bataillons en masse dans le feu, tandis qu'une folie épouvantable broie et fait de 100 milliers d'hommes un tas fumant, pauvre mort, dans l'été, dans l'herbe, dans ta joie, nature, ô toi qui fis ces hommes saintement. Il est un dieu qui rit aux nappes damassées des autels, à l'encens, au grand calice d'or, qui dans le bercement des hosannas s'endort et se réveille, quand des mères, ramassées dans l'angoisse et pleurant sous leurs vieux bonnets noirs, lui donnent un gros sou lié dans leur mouchoir.